Ma bi xêr, şar ma, ma bi xêr, merheba, merheba. Şima yê sekin, keyf hal, zehmeto gey tede. Çi est, çi çin, hal şima, wezîyet şima, kar û dezgey şima, sinî vîyereno, sinî şeno, bina rind înşallah. Eger ma rind ib, bina rind. Eger ma weş ib, bina weş. Eger ma hol ib, bina hol. Holê tim û tim yo çîyogo zaf delal o. Holê rindîyer çinê est ina dinya? Holê rindîyer holê esta. Weşê rindîyer çinê esta? Weş çi semed weş a? Weş, weşîyer çîn a çîn, aw semed weş a. Ek çi hol ib, ek çi pozîtîf ib, ek çi weş ib û eger çi xwu bawer û yeqîn ib, hal û hewal, kar û gure, kar û dezge, şar û şêlîg, pîya ben rind, pîya ben weş. Embazên ercîyayên, xort û wayên, birayên, genc û kal û pîrên. Ma nîk aşmê Gaxon de. Aşmê Gaxon, Gaxon aşm û mangê ma ya. Namê xwu Gaxon sernewi ina aşm ra gina. Heftê ina aşm, nîyoz ina mang, ey hîrin ra dest pêkena hetonê aşma ma ya ver, werê hesab ma. 13 aşma, aşma Çilî, Gaxon, şoyê Gaxon, şoyê sernewî ya. Şowa sernewi, serra kohon vîyerina ra şina, serra newi dest pê kena yina, vona ma bi xêr, vona merheba, vona eyg weş, şima ra newi ra merheba. Ez ini nîyeta pak, ini kar û guri ra şima ra vona merheba. Şima ra Zazakî vona merheba. Bi zon û dadîyê mi musna mi. Bi aw zono ku qedîm û kihon, zono ku delal, sey altun, kuek zon, ewro maalesef bu zonê quncikon, tarîyon, êr ew zon kuçon id qal niben, qise niben. Êr ini zon kuçon id kilam ey, şîr ey nîyên vati, nîyên vatiş. Dêrd ma giron, ez vajî se. Gel embazon, eger çi zon dadî xwu ser zerrvêşeye û çi zon dadî xwu bisîn, lazim a kî çi ey bicî. Hanî tey re rey tey qalon von von, yo merdim gerek zon xwu bicî û bi qicon xwu cuyeyîş. Ina yo qal gelemperî raşt a. Ama re rey derfet, waxt, mecal û cawo ku çawo tey cuyen, ini şans oneyî nidon çi dest. Demek kî mesela têna ina nîya, mesela eyî ki ma inî zon eşkên qal û qise û vatê xwu vacir, gereka ma înat, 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 bawer, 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 yeqîn, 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 bixêft, bigwir, kî ma eger belkî meşk bi qij xwu musneyîş, ini zaf çî dêst ma di nû, mekteb ma çin, dezgê ma çin, ama ma eşkên sîyaset inî bikir, ma eşkên ini kultur biyar pîyeser, ma eşkên şewon ruenir, tanzîm bikir, biyar pîyeser, saz bikir, ki şar ma o go est, tor qiçon xwu bîyer inî şewon di senetkaron xwu guştarê bikir, tîyatrowonon xwu guştarê bikir, şaîron xwu gudar guştar bikir ki ini zon qij eyîn zî pîya bîyer, ha vaj yo rueja oneyîn, ez zona ki ma şî filan senetkar ona weş dêr vay, filan şaîr ona weş şîr vay, filan kes hozan ona weş kilam vay. Aw semed gereka çi dest û paş bidîyo bîno. Gel embazon, merdim gereka aşiq inî zon ib, aşiq. Merdim gerek evdal bi, evdal, evdal û gêj zon xwu. Eger çi evdal nîyeb, pê vatîya tey çî nibên. Gereka vatê çi û rêçê çi yo ca de bi. Hanî yo pîl vatib se, vatib, ya olduğun gibi görün ya göründüğü gibi. Hanî nîyo sê xwu bivîneyîş, nîyo sê xwu vindir, basir. Yanî gereka çi binê ona qede. Belê, şima zon, par ni çax honc her ruej şewê Gaxon mi ine program kerên a vatên, pandemî rê ma neşkên salon tepiş, emser mi salon tepişta. Emser mi êriz neşir ker, mi senatkar ma Çolîg ra, tîyatrowon ma Çolîg ra, şaîr ma Xarpêt ra, şaîr ma Îstanbul ra, o senatkar ma Îstanbul ra, Dêrsim ra. Mi tuap kêr ar pêser. Sifti pê çiney, sifti pê bawerî û yeqîn xwu. Pê eşq û kar û gurê xwu. Dim ra pê çiney, dim ra mi yeqîn û bawer şima kerd. Mi va şima z êst. Ha ma va ya ma z êst. Wexto ma va ma z êst, ine vati, vatê min o. Ine, hanî tirkî vona ine anlayış ra, yanî ine mezgi ra mi va ma z êst. Sebeb yi bi. Wexto ma va ma z êst, ma gereka bibir û ma êst iz. Ew semed ma gerek guerê yi bişoxil. Nata weta tîyo med. Nata weta tîyo değiş, kar û guro rind nû, pak nû. Ti tîyo don, tîyo don kên lil, eger ti sakîni vindir û bigwir ben zilal. Eger ti tîyo da, tîyo da tim lil verda se ben, zaf ra tayên ro erê, ti se bên, ti ew gurê xwu xelet bên ser, xelet. Nîyetê tu çi bina bi, pak bina, zilal bina, şik û şipê mi çin, sê macîr cîron. Ama wextono tu gurê xwu tîyo da, tîyo da, tîyo da, tîyo da se ben, ew zilalê go esta monê karê gurê tu de ben linc, ben lil. Gurê xwu linc û lil mekin. Pak bên, gurê xwu sê xwu pak bikin. Zaf însano ercîyayî est. Pakî, delalî, rindî. Ama rêyêr xwu tim perçot ra bên. Yon zî wazên ona binati ra lez şuêr sere, lez. Ti lez şî sere, se kên guri xêrpîyen. Gerek sabir, înat, bawer, yeqîn pîya bigurî. Inî pîya bixêbse be. Pîya mexêbse nibe. Ew semeda gurê xwu lêl mekên, awkê xwu lêl mekên, awka linc ra çi neşken yo firrê aw z bûr. Ew semed tim awê xwu zilal tepşên. Bi awa zelala dismajî yen guretiş. Bi awa zelala merim xwu şuen. Merdim awa zelal şimen û wen. Belê, ez zaf dêrg mek. Ez wazen şima kom o etya bêr mir binus, vaj. Kom fikra bên wa bêva. Hes kên xwu ra vaj ez tirk a. Hes kên xwu ra vaj ez kird a. Hes kên xwu ra vaj ez xas, xas zaza ya. Bê ini dereqid demokrat ib. Demokrat ib, demokrat. Heqede gunê ma çin, ma pîyon xwu ra demokrasî nîdê kî ma demokrat ib. Yew bînon ra hes bikên ya, hes, hes bikên. Vatê xwu vajên. Yo merdim lemê xwu kerd, rexne yanî eleştirî kerd, hema yoser ey tawanbar mekên. Hema mi vajên ini zaten ona, ini ona, ini xerabin ib, ini ona bi, ona şi. Ca verdin nî çîya. Wellahî nî şima pê resên ce, nî kar û gurê şima pê resen ce, nîz şima eşkên dî yo tom tira vî. Yo bînon ra hes bikên, yo bînon bipawên. Bo mesela ez a merdim mi rexne kerd, ma vaj mi yanî lemê kerd. Ê lemê nîna ew mehnê ki mi duşmenê cir kerda. Çi însano ci ra hes kerd, çi lemê xwu ey ra kerd. Çi yo karo waşt eger binê çi çot vînen ra şuer, çi lemê xwu ken, yanî çi eleştirî ken. Rexne ken, eleştirî ken, leme ken, çi von wa raşt ib. Ya ti von mibarek, ona qede nî, ona qede dana ben hol. Ina bina lemê. Ama edê ma lemê sinî fom kên, mir duşmenê ken. Xwu aqil zon, xwu pak zon, xwu rind zon. Eni çû, kemalî çû, kom ra, komca ra, çi wext ra amo, komca ra amo. Wax, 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 wax. Yaw ma ew lemê kerd, ma va ti xo raştê, ti qey ehend xo kê kerd sê kuê Qurcî, kuê Sipî, kuê Axirî, na xo sera kerd giron, wax, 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 wax. Eyb o, eyb o, şerm o, şerm o ha. Neyse, ez şima ra êr vajir program Gaxon TV 25 êna aşmêd bi bellî tor kadro xo ya. Ama ez şima ra yona çî vajir, zaf kuna xo ver. Ez zaf ser gurîyeya, xeftîyeya. Kontir mi nimên, înternetê mi qedîyey, şo ruej xeftîyeya. Mi waştî tey çênê ma, tey cinî ma, senatkar, şaîr, kilamvan, dêrvan biyerî program Gaxon TV, ama ma ra cinî tayn senatkar estî. Ey est, nîyo kar gurê yin est, nîyo sobna şewon de suez daw, nîyo sobna cewon suez daw, neşkeya biyar. Heqeten nibi. Carmê zaf ra tayn est, şima zon mi êr Împarator Yakup Koçak ambaz berxudar wo, ek grubê xu yên. Hona zî mi şar may Dêrsim ra Musa Bakî, yo xuert û delal zaf rind. Key tey tey hanî senatkar ma est, binê verdê, visnê yîna nika ey tey senatkaron ser, ey çi belka re re nivînen. Nîyoz re re tey însonon rona hey kar û xebat û renc don. Allah quwet bidî yin, Allah sihat weş bidî yin, emir derg bidî yin. Tey zî newi vîjey ey nasên. Bakî, Musa Bakî ambaz ez rona teqîb kena û senat yî zaf rind. Ecêbnena mi yî diz qal ker, o zî yen program ma. Şima zon cuwa ver mi vat, mi êr zî nuşt. Mi êr yona guri kerd, mi êr bîlêt kêr şawit çî, hetî von rueneyîş baskî. Arşîvok çi daliqnen, nat weta mi aw da viraştiş. O yoz sane, ti dî pê sanî Kal Gaxon est ya, Kal Gaxon. Şima xêr amê, Gaxonê şima bimbarek ib. Mi da nuştiş, sadece inî çîyoni 2000 perê şî. Belê, werê, hetonê inkeyê ku îmkanêgî mi dî, nizdê 50 hezar, mi şeş nuştî bîya, nizdê 50 hezar perişen, ama mi şeş diz xelet ninuştib. Çunkî tey senatkarêk dûr ra bamên se, heq ameyşî, şeyîşîn heqeten zîyêde. Hem heta tey senat est, senatkar est, tik têna belkî 60 hezaro ra dişên cê qeyl nibên. Ama mi hanî ti dî ona werte nuştib. Ama eke mi hesab û kitab kerd, nizdê 50 şina. Hetonê inkey 4800 ameya. Enê vajêr, ama çond ambazon suez daw, ameyîş dewam ken. Ruej şemi, heton ruej şemi, eya pankartê ma ya gird vijîna. Ay arşîv ma yê binê ona gird çi daliqnen, ey zî vijên. O bîlêt iz vijên. Ma cîr cîron têna, ama têna nû şima zê cê min a. Çunkî ez xwu têna nivînina. Ez eya pê înşallah yo ereba kîra bik, ereba çina, bajar Antalya gird. Ez do do, hanî von sûk sûk, şaraber şaraber bigir. E bîleton ma zê çîyo qîmeto qijkek ra vila ki şar ma înşallah. Gurê mi zaf ya, gurê mi zaf. Belê, ez ke şima Musa Bakî yo kilamê yî biyar, kilamê yî binê nêmed monina ama kilama newî ya, klîp newo, yo binê sîyer kên, ez ê bon ko Mamo Awcax. Horekî hen varena, zerre mi to rê veseno, keyfetît karaşîya, ez bê to mendo teyna, teyna ro. Keyfê ti mi ra şîya royam, ez bê to mendo teyna, teyna ro. Ah, selve, selvîyam, dez royem zana mi. Ah, selve, selvîyam, şaîrê wala mi vîrî kam. Ma ser o hewrê şaîrê wala mi rindekan. Roze mi ser o bîya tarî, rindeka mi, nazlîya mi, ez heyranê porê şayê, to dim ra koyî ricîyayî, ricîyayî. Ez heyranê porê şayê, to dim ra koyî ricîyayî, ricîyayî. Ax Selve, Selvîyam, dez royem cana mi. Ax Selve, Selvîyam, dez royem cana mi. Ma se Belê, Musa Bakî ine klîp xwu mir şawit, ama klîp vap sap rind tam nişawitib, o semed nêmcet mend. Belê, ez a vînen Împarator Yakup Koçak, meyman Gaxon, şewê Gaxon ê Antalya, Homa sêr ken, ti xêr amê Împaratoro ercîyaye. Ti weş û war ib, ti ma nişike tor grubê xo yên ina şew. Şima zaf zaf weş ib. Ma pîya êst, zon ma pîya ben zergûn. Kar û gurê ma pîya şen sere. Eger ma her kes kuçê xo di guro raşt bikir, ma yo bîn kên tamom. Hanî gereka mecbur ew nîyo kî ma pîyer pîya îllehîm yo ca kar û gurî bikir. Eger ma her kes cê xo di guro raşt bikir, gurê ma zaten sereraşt şen. O semed ti zî xêr amê Yakup Koçak, împarator ma û delal, ti weş û war ib. Belê, sobna ez vajir se mi êr çî kerê vila ez ê bon, xêr xwu, xêr şima, şima eger yo bine babêk mi vindir, ez şuêr bon yo vîdeo Yakup Koçak împarator iz mi di bi, eger ez vînir se, ez biyar yê zî nîşon bikir. O eger şima ço wazên lînk ez şimar bişaw, ez lînk şimar şawen, şima bêrên çî, vatê xwu vajên. Heqîqeten her perra ez babêk paştê şima ya. Ez yo merdim û kesayeto ke ine gureya kena bi zerr û bi can, hanî ti dî bi ked û yeqîn û bawerîyê xo bina rîya ra. Şima zî çiqas her çi kom dest ra çi yen paşt bidir, ma ine gure pîya dihana rind bên ser û yo rey nîyê, her ser, yo bajar nîyê, zaf bajaron id gereka çinî guron bikir. Înşallah ma cîr cîron ine gure ber serê û pak û pak şima eger dî ki ine gure şê serê û rind iz bi pê îzin Himoya, zaf cêyon id inî gurê emser nêbse serna dihana rind be. Mi klîp, Awirî. Aşm mir beriqyena, vorê kuyon mir çirîç kena. Awkê çêm mir wişena. Hena bilbil ha mîr winena. Helag kuen mi vîr awirîye. Helag kuen mi vîr awirîye. Kilê çila pirpirnena mi zerre. Ruej mi ser şin kur bêrz yerî. Ding gêrena tehnena cê çîm sarit. Ez qêldîyen tarî zilmat xwu zerrit. Helag mi ser şina virsîyeyê. Helag mi ser şina virsîyeyê. Reng nîdon tever beşîryen. La xo xud gîryen sê qêtron. Fêdi nîdon vatê malon û şexon seqîryen. Ço nîzon hîn çad qerifyen. Helag kuen mi vîr şayîşîye. Helag kuen mi vîr şayîşîye. Heyran Allay tu, hela kuen mi vîr şeyîşîye. Na lambay mi yo deqe, ez ê bona lamba anika çim şiknena, çim. Na lamba ti qey çim şiknena, ti ma ra bona se? Allah Allah. Wellay na lamba ha çim şiknen. Ero va qibûn ti qey çim şiknên? He. Lamba mi ra çim şiknena, ona çî kena, pizpizîna, hala hala niverdina ma çî bikir. Ez sinî asina embazên, xêr xwu binusên, sinî asina. Neyse, ez sinî asina wa basir, ez inê ya. Ama herhalde ez lamba bedilnir. Şima yo deqe, ina lamba, ina çila, çila, ina çila nika çim şiknena mi ra. Mi çi yê, wiskire yê tira vet, wiskira, wiskira esta ya, wiskire yê, ha bo ine. Mi tira vet la honca nika rind nivindena cê xwu, ez ey bedilnir. Ez ey bedilnir, eya bîya germin. Heh. Eya bî germin, zaf çim şikitên, qisûr ci monên. Mi ya bedilney. Belê, qisûr ci monên. Belê embazên. Ez şimar yo resim êr ma ker hedre, ez ê biyar ekran yen. Allah Allah, qey name? Hadê resmo şu ekran û embaz vînir. Resimo nîyen ekranê vinde, ez in bonî bîn ra. Awiz name. Allah Allah, name. Ine. Neyse. Resim name, belê. Embazên, şima ço wazên, mir binusên. Şima ço wazên link, ez şima bişew se vajên, ez şima link şewen. Hani ma lingon şên, ya ma Zazay vona ma lingon şên. Şima link bişew, bîrin program, derê Gaxonê şima kom biwaz, vatê xwu, hani ti dî von pero pul têna nîye, pero pul hende yew ca zaf muhîm iz nû, heqeten. Şîrê İsmail Baytemur embaz, awirîye ma sîyer kerd. İsmail Baytemur embaz, awiz yen Gaxon, Antalya. Awiz sey yo şahîr û ercîyayî, embaz û pak û delal, hem paşt da Gaxon û hem zî yen. Ha, şima ke vaj, İsmail qey nameyê lîste çin, heqeten heton êr cêm sêr siwes, mi zaf embazon ir nuşt, zafîn yin, cuwa verna zî mi nuştib, binê belî nîya program yin se ben, eşkên bîyer, neşkên bîyer, İsmail zî yin ra yo tene bi, yanî tom belî nîya bi, yanî eşkên bîyer û neşkên bîyer. Tom êr ini şond bi zelal kî eşken bîyer. Va ma jî cîron zaf muhîm nû, va muhîm aw ku gurok raştik teyekên aw. Namê çi lîste bib çinîye zaf muhîm nû. Va ez a cê tuya o, va ez a pê paştê tu da o, va ez yîna Antalya, yîna Gaxon, yîna ma bibînê. Saro çimon ser, saro çimon ser biro delal. Fatma Dalgıç, ti xêr ame çimon ser. Fatma Dalgıç, ti sifte ra tîya nêba. Mi derê teknîk Gaxon çî min binê program xal kerd. Belê. Sobna koma mo Ahmet Koynay, embazo ercîye, ti xêr ame çimon ser. Ahmet Zaza Gündüz, ti zî xêr ame embazo ercîyayê. Belê. Allah ra xêr, İsmail Baytemur von, Allah ra xêr, ez yen, Allah ra xêr înşallah. Allah kar û gurê embaz û ercîyayê sey tu delal tim raşt ber. Heqeten İsmail embaz yo însan o sey xu yo yanî. Sinîk asen o pêdo ez ên vacir. Ma pîyerê zaf pêde ama heqeten, hanî von ya. Von se, hanî ma zaf vajêr, yo qal esta, von tabî kî her kes hendê xu yo, ama her kes her gure belkî tim neşken bikir. Allah nasîb bikir, her kes kî her gure beşkir bikir. Her gure nîya biz tey guron beşkir bikir. Ewellay. Belê, embazên, mi vatê ez fotografon şima mojnî, çunkî hema bîlêt arşîv û poster Gaxon. Poster tom berzê xwu 2 metre yo, berz. Dergê xwu ona 3 metre yo. Û mi tarîx iz ew posterî nunişt, her ser çi eşken bidi şoxilneyîş. O mesela şaîr ma o ercîyayî, qîmetgiron ercîyayî Ehmed Çîçek awtîya ma sêr ken. Êr yîz programî telefon kerd, va înşallah ez beşk bîyer, çunkî yo hefte mi pîya qise kerdib. Ew xwu belî nîye, eşken îzin bîgir, neşkeno. Heqeten ez semê sponsorê ez binê problem estî. Zaf embaz wazên bîyer. Ehmed bira, ti canî can, reyna înşallah bira, program emser hin çî bi, programa pê, Senî mi yo hefte cuwa ver tu de qalo qise kerib bira, Îsmaîl Bay Temur embaz ez mi qise kerib, êdî yî belî nîyeb sêdê tu, namê Îsmaîl ca, bîlet ca nîgen ama hanî muhîm o ki çi bîyer pîyer. Belê bira. Înşallah yona rey Ehmedo delal û ercîyaye. Alî Heyder Çatakçîn, xoca û ercîyaye, zonê dadî xwu Dêrsim id wend, zonê inî serdaron ma zî welat id wend, unîversîte wend, ama êro xerîbê do. Ti xeyr amê, selamet amê, çimo ser. Laser Ware, edebîyatçîyê ma û ercîyaye. Program Gaxon ewro ti dî fotograf min o şima tê vînên. Uca kitab Torî Payîzê şî, roman Zazakî Laser Ware nuşt xwu şar Sarconij. Ama Depe ra sêr ken, ti xêr amê. Mahmud Ataş, rojagî parna mi vat ez Gaxon bimbarek kena, ey baba, wahey eya roj bîyer, ma qal kên. Mi yi dawet program kerd, ew tor xanimê xwu ya, xwu ser, her çî xwu, cey kotiş û rakotiş iz mi ra niwaşt. Allah û Heq û pêxember tu ra razî b, awiz yen Gaxon. Yen mar şîro xwu wonen. Ti xeyr amê Mahmud Ataş. Çimon ser amê. Belê, kadro Gaxonê emser zaf ra tayn mi nîşon kerd. Sinîg mi va mi waşt cinî zî bib îllahîm, ama çi heyf o kî cinî ey gi senatkar vêr mina ver söz daw nat wet neşke vîyêr. Teyz bî wextîn çinê. O qede honc ma carmêrd carmêrd mênd, ama sêrwon ma qij û cinî pîya estî. Qij û cinî ma pîya sêrwon ê. Înşallah o qede ben. Belê, şima ço hes ken link bişaw. Ramazan Yıldız, xoca erciyayê teraton Ewropa, tu rê selam û kilam. Ti xeyr amê, şoy tu iz bimon weş. Şoy tu iz weş bo. Şima hes kên se, ço qal û qisê xwu vajir se, kerem kên. Ez hes kena şima guşdarî bikir. Belê, yanî mi sifte ra va. Zon dadî cuyeyîş ra weş. Ti zon dadîyê xwu hon xwu di vînir. Cuyeyîş xwu di bicuy. Xeyal xwu di vînir. Hes bikir. Bidir heskerdiş. Semêd yi areq bid. Renc bid. Kar bik. Guri bikir. Ti ancax honc ehend fedekarî ra hema resên yo caw teng. Şima zon şarê ma asmîne bû, asmîlasyon bû. Ma gere xwu mexapîn. Ina dewlet şar ma vist ina hal. Hanî re re tey zazayê ma est ya, ma ez wişka wiş zazayê ama von dewletê ma. Dewleta gi bo tira mesela ke zemo ben wa, zem ben. Milet vêşona, şina kuna serê non, nivon dewletê mi. Von dewlet wa mi rê wartê vijî. Von dewlet, dewletê mi ra se, von gereka non û awê mi, kar û gurê mi rehatik, mi rehatik. Ama boy heqlî ya. Ama dewlet, ina dewlet, ini zon ma serbest nikerd. Ini zon ma mektebon, ina dewlet yasax kerd, qedexi kerd. Nîyo. Serbestê zon ma ki ama kot ina hal, sebeb xo na dewlet a. Yanî ya Rebbî ya Star, ya Humay Teala pîler çîk ci. Xêj Humay çîk ra şikir mekin. Hele hele yo dewleta ki zon tu vist inî halon, miletê tu vist inî halon, qij tu zon tu qal nikên, qij tu yo mayê tu zon yo bînon fom nikên se, ina dewlet zalim a, zalim. Eger tu va zalim a se ti nib heşê cemat ti çî nibên ha. Ti nibên heşê cemat, ti nibên kafir. Heşê cemat desmaj tu nişikyen. Heşê cemat ti xîlaf nivon. Humay ra, Humay ra ciyer çoy ra metersên. Vato raştê çoy ra metersên. Vato raştê qal bin ra mîgên. Qalê xwu hera vajên, qalê xwu raşt vajên û zelal vajên. Ê, dewlet dewletê min a, ê, dewlet Allah kêmanê medir, ê, zon mi haw ben vîn, helîyen. Yew birê mi, ma cîr cîron kuçê xwu çi bik wa bik. Ti kuçê xwu çi kên bikir. Enê pîyer gure ercîyayê pa. Ama gereka ma rind bizon, ena dewlet iz heq û edalet ma çû ma gerek biwa semê ya bixêft, kî ma beşkêr yo îmkon biyar binate. Nê wellay, dewlet dewletê ma ya, bayraq ra problem ma çin, cumhurbaşkanî ra problem ma çin, başbaqana ra problem ma çin, falan bîyaban partî ra problem ma çin. Ê, problem ma zon ma, ma mustakîl, mileta mustakîl a. Mi mustakîlê to a ça? Heyran alay tu, çi mustakîl ti? Wellahî bîllahî xwu mexapînîn yaw. Ti hetonê wijdon, namûs, şeref, kar û gure mekir, ti xwu rê xwu xapînên ha. Kom bena bi, ez a qalê xwu ona binate ra vona. Ama zelal û açiq vona. Ena dewlet, dewletê pî çoy nîya. Ena dewlet, dewletê ena milet pîrû pîya ya. O zaman ena milet pîrû pîya zaf ra tayn gereka azad bicûy. Zaf ra tayn gereka her kes zon xwu, urf xwu, edêt xwu, rencê xwu, çîyo xeftîyen, hernê yid, pul, pere çi lazim, hernê arê xwu bigir. Ê ona qidin ya dewlet bina dewletê yo, ceberut dewlet, dewletê tidî von tirkî von azanlix êdê kêmanîyan. Kêmanî ina dewletê de hanî serdest. Ina dewlet kêman serdest. Ma gereka xwu mexapî. Heyf û gune nû, yo mileta en kihon ma ya. Yo zono en kuek, en kihon ma yê. Ma Zazay. Zon ma gi ben lehçê inî ey, o gi nizana ben, ma bên hemwilat dewletên ki hama rîye ra bina, eya zi zon ma serbest nikina. Zon ma mektebon de kera qedexe, kera yasax. Çinîyebîyî sirasnê, çinîyebîyî. Von zono xe. Ini zono delarok ez a qal kenê çê bû xe. Ini zon çerey bû X zonî. Way, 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 way. O semed, embazê, ez rica kena daxîl bina. Sekên bikên, bizonê şima yê sekên. Çi wazên. Ti tim û tim dewlet tawanbarê iz weş nîya. Tim tim vaj dewlet xirab a, ma pak iz, ew iz raşt nû. Ama ti bizon ti dewleta çi biwaz, dewlet iz bizon ti hey jê ra çi wazên, çi eşkina, çi gon berzir, ew semed bêka berzir. Ama ti çîyo gi neşkên biyar ca ti ey wazên. Çîyo gi ti wazên bin ra wazên. Çîyo ti wazên ti şarmîyên wazên. Çîyo ti wazên ti semedî ya kar û gure nikên wazên. Çîyo ti wazên xêj tu hayê ço kes pê çin a. Çîyo ti wazên xêj tu ço nizon, ço neşnawen. Ti yo bîn ra hes nikên. Ama mesela ez şima ra vajir. Ez cîron Zaza. Eger ez yo Bulgar Tirkî bîn, eger ez yo Kerkük Türkmenî bîn, enê kar û gurewg ez a kena, ina Gaon TV ya ez a kena, yo serrê mi qedîya hema 285 heb azey xwu est. Eger ez yo Türkmen bîn, eger ez yo Bulgar Türkmenî bîn, eger ez yo Göçmen Tirk bîn, mi heq û edalet zon e milet ey welaton de biwaştê. Ekey bi milyon însan bîbi azey Gaon TV. Ekey ini kar û gurewg ez nika Antalya de kena, enkey bi milyonon, bi milyon destek û paşta mi bi. Ekey ini ganî programa ez a kena 18, 20 merdim nîyê, ekey bi hezaro însan sêr kerdê. Yaw qey ma enî çî heq nikên? Qey guney ma çi yo? Ma çi gune kerd? Ma pirnikê kom şikita? Ma sarê kom şikit? Ma pirnikê kom kerda çot? Ma didon kom şikit? Qey ma ehend yo bînon ra hes nikên? Se bû? Yaw ma yo tene yo partî non ri, ma von xêj ma ey bîn pîyer çot. Ma yo tene yo dernek non ri, ma von dernegê ma dê pîrûn holîye ra. Ma yo tene yo dergî virazên, ma von dergê mi raşta sê dergon bînon. Ma yo tene yo ereba gên, ma von erebey mi rinda sê erebey tu. Ma yo tene zocên bên wehêr yo qij, ma von qij ma hol sey qij tu. Ya tamam qij tu hol sey qij tu rû, tamam na raşt a, werê tu aqil tu heqlî. Ama yo milet esta ma, yo milet a. Yo zon est ma, yo zon. Ya semedê ni zona kom xeftîyen. Nameyê partî çi bina, nameyê dernek çi bina bi. Eger raşt semê zona kar û gure kina, semê ziwan tu ya kar û gure kina, ya paşt bid ci. Ti hema yo quriş paşt ci nido. Ti hema yo dest ci nido, ti lemê ki. Ti kên xirab, kên puç, erzên itya ija. Eywax, eywax. Ya Rebbî, eger, ya Rebbî, ini kar û gurok dê, zazê heyt dê, ti ardim bikir, ya Rebbî. Ez vaj se, ez vaj se. Ez a tekrar vona. Ina Gaxon TV yo ki mi nerue. Serabin bütün kaseton mi sêr bikên. Xêj zonê dadî ma, xêj zon zazakî, 195% zazakî program. Ti şê von azeyon mi ra 285. Inê zafînê yin iz şexis mi ra hes kên, nîyoz kî ambaz min ê, qey xatir mi ra bî. Ya qirbon heyron, ez qey aîleyê xo ya, qey kê xo ya nî gure nikina. Ez şima pîrûn ra hes kena. Ez kom partî ra bên wa bib. Çi fikr ra bên wa bib. Ez semê zon dadî xo ya û semê însanetê xo ra. Şima pêrûn ra hes kena. Şima mi ra hes mekir ze şima ra hes kena. Mi yo heton ke yo xirabê şima dîya? Nê. Ez o von, eger ez yo Türkmen Kerkûkî bîn, eger ez yo Boşnaq bîn, eger ez belkî zî yo Ereb bîn, Filistînî mi program bikerdên. Bi namê heq Filistînon a. Enke bi des hezaron, bi sed hezaron şima bîb aza. Enke enî program ona enke şima bi hezaron însan sêr kerdên. Eger tersê yê, eger mi yona program, yona kar û guri bikerdên, xo zit kerdên, leng biçînê, ez texmîn kena honc bîn zî. Qey holê ma peri nikna, qey ma ambaz holê nî, qey sebû ma, sebû ma, qey ma ehend bî xirab. Hewar Tornê Cengî, xoca erciyayê ked û kar û gureyê zaf, kar û gurê ma zon ma zazon est. Ti xeyr amê xoca erciyayê, çimo ser amê, inka ra gaxonê to bimbarek bo. Emîn Sîrac bira, ti zî xeyr amê, inka ra gaxonê to bimbarek ib. Çimo mi ser amê. Şaîro ercîyaye, qedirgiran û delal, Fahri Ergul, awuz şewê gaxon hawtîya, Allah û pêxember tu ra razî. Ti ponc şeş kitab zon ma ser nuşt, Homay tu ra razî. Homay emir derg, sihet weş bê tu. Hem bi şeyîş ameyîş xo, hard û têl xo, xo ceb ra yen, hem iz ardim madîz semê şewê gaxona şawit. Allah herneyî dekir zêdik. Senatkar ma û ercîyayê, Axam Aslan Parçası. Ti ambazo zaf ercîyayê. Mi tu diz qal kerd semê şewê gaxona, ti va belî nû ez çi waxt yen, yen nîyen, belî nîyeb, ama mecbur zaf ruaxt mi tayn mend. Mi êr bîlêt şawit matba, arşîv şawit matba, û mi êr dekor. Şima xeyr amê gaxon. Gaxonê şima bimbarek bo. Mi nuşt. 3 metre dergê xwu, 2 metre berzê xwu. Ona aw stüdyo çî est wa, cey konferans. Îja binateyî kendi. Maşallah, maşallah. Allah medo şarmneyîş, medo xirabe înşallah. Belê. Evet, şima ço wazen link şawen se, ez şima lingê şima biwaz, ez link şawen, mi têna medên qalkerdiş se, ez dewam ken, eger era nêb se, Ma wirde wirde program xwu bên seri, mi hes kerd, embazêk wextîn est, cuwa pê dima eşkenî program sêr bikir. Mi yo bine malumat, malumat erebî yo. Mi yo bine xeber, mi yo bine vîneyîş xwu, mi yo bine kar û gurê xwu semê Gaxona çi kerd, çi nêkerd, kom mêmon, kom nû, haw çi hal do, çi wezîyet do, mi yo bine xeberdarê da şima, mi yo bine ker roşnê semêd şima ya. Zerweş deza, ti xêr amê. Belê, Zerweş deza von kom zen bik, Humay se bikerî, Humay yi qeher bikir. Ti zoto med bira, Humay yi îslah bikir, vaj, îslah. Ma zoto medir. Zot pistîyê ma ya se rind nû. Her kes gorê xwu heqlî von ya, ew semed zoto nîde bira delal, bina hol. Humay îslah bikir ma vajir. Belê, belê, belê. Keko ma heya nika hewn dabî, ma yê newe aya benî, ma heya nika xizmetkarê şarî bî, qandê cey ma nezanê, cey ma nêzanê, xeyrê cayê biwazê kesî ma rê cayê nêdayê. Ma nika hima çi zî wazenê. Bira qisû cimon belkî yanî heqeten ini zî yo eyb ma nû, ma yo elfaba, ma hanî, wextono millet bî şarîn, yanî ulusal, ulus, millet, milliyet bilinci ve ulus bilinci. Bî şarîn yanî, şarîn yanî ulus. Wextono millet bî şarîn, ma hema xwu millet nidî. Ey ra ma ona bindest mên, ma hem binatê xwu di bî leti, hem ma tidî von zime, mîyonîn û verroj. Ma cîya cîya cê ser bî, ma her kes zazakî xwu qise kên, o semed, ma zon xwu ser eğitim nidîw, yanî tedrîb nidîw, tedrîb erebî, eğitim nizona. Ma nidîw, o semeda zî hanî biney xelet mi wend, qisûr cimon mi da ekran. Ti raşt von, mi zaf ra tayn fom kerd ti von, ama neşke raşt bonir biro delal. Belê, Zerweş deza, o ti nik ti Antalya de, ti şîb Ukrayna tamê namê? Tamê se mir binus, telefon mi tu dest. Mi hefto ma ya ver, yanî ine hefte, hetonê nîyo ruej cum'e, nîyo zî ruej şemi. Ey bîlet vijên, her kes gereka yo bini paşt bidin, itya bidin ma. Ey itya neşkên madî paşt bidin, manevî û fîzîkî cê mi ra bên. Ini bîleton ma biresnê miletê ma, wa bîyêr şoyê Gaxon. Şoyê Gaxon, Gaxon sernewî, şoyê Zazon. Bêrên Zaza bi Zaza, pîya bi bira û birarza, em û emza û deza. Paşt bidin mi yo bînon ma, bî pîye het, ma yo bîn fom bikir ya. Ma yo bini têra Zazakî binê sîyer bikir. Ma yo bini têna şaîr xwu Zazakî sîyer bik. Dêrwon xwu Zazakî sîyer bik. Sohbet xwu bi Zazon. Ma bizon kî yo şew, aw keso hamo, çi şar zimê Zazon ben, çi edê verroj ben, çi edê mîyonîn ben. Çi zon kî ti komid qal bik, eger serro ma do zaf ra tayn Zaza û Zazakî qise ken. Çi rind nî? Mesela çi şen yo şoyê xerîbon, çi nizon Kird û Tirk û Ereb û Fars û çi mecbur monen Tirkî pîya qise ken. Ina şoyê Gaxon id het ez dexîl bina, dexîl Erebe o, hanî rica kena, rica herhalde Erebî ya. Çî mekên. Şima amey şew Zazakî qise bikên. Mevajê ma bîn fom neke, Tirkî mekên. Ez eya şo niwazena jan vîç vîç veng bêr mi gueşon, he binatê xwu Tirkî qise kên. Zazakî, Zazakî, Zazakî. Eşq, Zazakî. Belê. Belê, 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 belê. Selam tu çima mi ser, Şahmuz Basakçı deza. Tamam. Tamam. Selam tu saro çima ser, mi da ekran. Selam tu. Ez von se ha. Ez von şima ço hey lîng niwazên. Tamam. Ê zuar şima mêdir. Tamam. Wa honc ez qal bikir. Tamam. Wa şima vaj Macî Zîro tu xwu rê veng qal kên. Awiz qebul. La ez şima rê yo bon yo kelam esta se kelam biyar. Çunkî şima ço niva mir çî bikir, lîng bişaw. Ez mi waşt yo bine malumat, xeber bid şima, kar û gurê ma reso komca. Aw semed programo bêmêmon, mêmon şima yê, şima tabî kî pê nuştê xwu ancax bên tor ma. Ini semeda ez sê kir, ez ê bon, çi est, ez şima rê yo şîrê Mahmud Ataş Xoca, Xarpêtij, şar Palî. Eger ez vînir yo şîrê ey biyar, ma program xwu pê şîrê cenab Mahmud Bireya biqeynir. Ha ça, ça, ça. Şîrê Mahmud Bireya ça. Ke mesela neşkena her kilomiz neşir bikir. Kilomek tidî von telîf heqîne est. Binê zehmet. Wisar dîyên ma şîn Hosel bîyebin nên pa. Deştê ma bîn sur qerqaçikûn kerdên a. Guerd keşîş ra ma şîn heyûna wevêr la, yen tu vîr çiqasek rindî bi dewê ma. Wesar dîyên vir dinya bîn a. Ma cit kerdîyen pê qatir û ga. Varon varên omên lasir la. Ma şîn vir rîd nat dên ta. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Cîrûn ma yo Takueron ib yo Tarbasû. Ma subi nên pa ma şew şîn masû. Weş ib yenê mardên serdin ib yenê kasû. Yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Dîyên wext qapûn û ribêsû. Ma biz berdîyen çere kurêkwarê Ebasû. Cinî herem virêştîyen kerdîyen pilasû. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Qelaçî ûmên dew qela kêrdîn tas. Lawikê zarej vatên et meh qas. Elbûnî cenên cezmi kotên cemê ewas. Yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Mehlê ma d bi Hac Ehmed Ebas. Ma verg birnên werdîyen ewkê înî qas. Malê vatîyen zaf bûnîyen feleq û nas. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Dewê ma duz ib, duz ib arazî. Diwar ûmên hel biz gerên bizî. Seyadûn verdên argwêş pêra tonzî, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Mazêrûn dewê ma girotîyen guezmazî, guevendê Çolîg kerdîyen Ap Nîyazî. Ma dên misafir xwu ewkê kerrazî, duê kerdîyen ma ra bîn razî. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Dewij pîyer zê birûn ib, ne hesed bib ne kîn. Mala Haşêm dua kerdên pîyerin vatên umîn. Guk rind ib şirta vêşayîd merdim bîn vîn, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Dewicû gurê yo bînû dîn, derheq yo gurîd muşere bîn. Vatê pîlû xwu kerdîyen dim şîn, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Wisar dîyên kênê şîn tar şîn darû, neflik guretê derê reng derê marû. Mongûn madagûn dên ma şito rû, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Wesar dîyên omên vîng varon, dewicû bar kerdîyen şîn waron. Vîyanên yo bînon sê biraron, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Qijo mîyon dew id kap kay kerdê pê xarû, ma diwar berdê çerê derê heyd derê marû. Mi vîra nîşin wever qilîş derê garû, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Percîyen kerdîyen pê telo çarrûn, resnên baxçê seyerûn û tuyerûn. Ma dest îştîyen gueş vatîyen dêrûn, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Ma buestû rûmitên ma şîn kerdên kalû. Wextê bîn germ ma şîn kotên gualû. Buestûn rasên ma dên arî kerdê galû, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Vor varên vêşên sobê kuelûn, zel cinên dewij ma yib welûn. Lawik vatîyen cîrûn ma yib hemû, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Ma deşt id xewtîyen heyûna şû. Ma şîn sêr yenî wextik ma bîn teşû. Şond ma bar kerdên erebê gumyeşû. Yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Diyên aşmê gulû mar bîn reşû. Ma qirrim girotîyen şîn mergê vaşû. Çinên kerdîyen patîl pê embazûn başû. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Wisar diyên deşt û buk bîn reng reng. Sincû guê dên têr tûr vetêr veng. Gamasê bib germî koşûn navêr yi el şeng. Yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Ma şîn arîye kerkuet vityen pê deng. Okê derû werdîyen pê wardîyes û çeng. Kena mi vîr dewê ma, zerrê mi bena teng. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Nomê mi Hecî Gurhan, ez şîrûn nusena. Şew honûn xwu di ez deşt û buk id tim gêrena. Wextig ay ruej kuên mi vîr ez nişena ru bermena. Yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Yen tu vîr çiqas rind ib dewê ma, dewê ma. Hela dîyen wesar, ard ben zerguen ken a dar. Kena mi vîr dewê ma, hesirû ken war. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma, rindê dewê ma.